Kaliday. Lalo na na-booking ka. Ano yung na-i-upload pa yung picture mo? Kakaasi ka. Di mamunog limang ka. Ipatulpo ta ka. Ngam dati ka nalpasan. Agpatenga iti pa nagdenata ti pa nagtutuok ta panagin inanusta agpatengan ti ayat ken ragsakta ket itan agsinata manamen tani panusa agpatengan biag nga iruprupirta kinapudno ti adda ita basapul nga aklunenta agriintan awan ni gasat kadata ket uray agbabawita amudan ti palimeta tira agtula tira taya kamet ataya gaputragsak na lipatan ka adi tanawaya siya sino ti babalawen ta adwa panakaipupuk ta agpatengan sustento tat asawa ta agtal nanti panunod da awan manglipot kada kwadan agpatengan nawaya alubong ta maibalot pati kararwa lawag tiyagon ang makita asid ang mga pupugto sa kaman makina. Sakti maasi, amo kata kayong akong panunod talaga nga nariga mat. Aktik tegir-gerot ating cellphone. So many guests. Palimot ko na naman. Taya kamet ataya gaputragsak na lipatan ta atot mang sipsipot kadata siya sinut nang upload tila dawan ta adwa anak katagti asawa ta Talawa rin nakatagti asawa ka. Wala, Diyos ko na naitag ka pa ba? Inga talaga. Nagpatenga may kansumon ko na naday. Awan pulos ti dayawtan na siya sa at nudtuyakan. Ate mo may sakto damag katamag mo. Siya dyan dito eh. Sir, kasi ba ti answer? Nagpatenga taya ka ataya ko na na. Di tanto nagsarapay nagpatengan. Wow, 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 Dapat makamutan. Ni manang ko nag-text. Kuna na. HMPE kanda day exclamatory mark nga kunada. Asige mo palang ikakamanti 1,000 pesos no amom dagi day for types of sentences. Exclamatory Exclamation point, question sentence. mark. Ay, sentence ko ano jay kwa. The 4 types of sentences. Exclamatory sentence. Ano ba dito man? Past tense.
Anan, may mamaintan. Dito yan. May mamaintan. Gusto na. Past sentence ka na. Awan, nakapayag tikas kasta. Aminado ako magkait. Awan, Atake dito si kaspunta na eh. nauding aldaw handa kagasat. Aglipay ka rin ako. Pero dati may isang one word na. Natay. Pinicture ko dyan, napicture ko dyan. Adda po, awan di nakaalat iputput ng answer na. Ngayon, adda ti may isa nga tao apo nga nakasungbat iti may isa. Aji, out of the 3 words nga papabiro, nga ipabiro kami, nasungbatan na di may isa. Kitang taman no sino dito balong? Ayan, Kapag nag-upload kung kunada dito. No, awan ti makapugto, automatic nga isuna po ti mga wak. Iti may isa nga electric stove latan. Kasi ay, tahan na ala di talaw. Ngim no, duwa ti maala na, nga word ko ma. Dahito'y may isa nga gas stove, may isa nga pagpaburukan ti tanom. Ay, tuwan. Ngim no, maala na di main, di talo nga sao, ay ket may isa nga electric fan ti bagay na kuma. Ayan, so no, awan ti nangabag kata kayo, awan ti makaala, isunan ti nangabag. Iti may sala, nga gas stove, single burner. Awan lata po, nagpatingga ti isang bata. Okay, awan katagidi apo. So, lalaingin nyo mamutag pugtot ako nagtatay nga awan iti kwa eh. Apo, dama si mong bat, imperative, declarative, kung kunana, ni nanay mahaw, tartulungan na ka. Lord, this pastor, kunana na, declarative, interrogative, kung kunana mo. Apo, talaga mga... Thank you, mama. Ni nanay ka. Thank you, nanay. Adi talalikod ang mata na. Talaga, madik mo dagitan. Pagkantaan alangan, sige, warag malmalam. Kinapatag ti asawa ko na naman dahil. Aywan na nandiyo buka ko mon. Aji na nga ba ka na? No, napatag ti asawa makahamol liputan. Ate ni Aji ko. So, taksang gasa at kaaruba tawan nakaala dahil talo nga word nga birbiro kami. Nga paulo na dahil nga sonata. But then, at may isa nga tao nga nangabak. Iti may isa nga... One word. One word. Di na pugtuan na. So, tinaala na po nga sa OS... I-reveal dan? Okay. Naala na di sa o nga pagbaludan. Exact word pagbaludan. So, dapat ito nga missing nga sa o. Okay. Pagbaludan is correct from Merlita L. Juan of 35 years old from Abulan Jones, Isabela. Aji lang pagbaludan tinaala na. So, natin nakaala po ti may isa nga electric gas stove. So, isulat electric gas stove nga. Ay, aji gas stove, single burner, tinaala na. Tinakan na, Merlita Juan na. Merlita Juan, 35 years old, of Abulan Jones. Apo, Juan manon, dahitoy. Kasla isuman dyan ang habak idin, Juan manon. Merlita, lalaingam tagsurat, Merlita Juan, 35 years old, of Abulan Jones, Isabela. May isang gas stove, tinaala na. Kaya iti maudingan ka nito, duwa langinan, iti supplyan yon. Duwa lang initi mapupukong nga saon. Iso nga lalaing nyo ti pumugto apo For the meantime, buraan mi manin apo amin nga entries sa tadituyen. Tabuyain mi manin no sino ti makaala. Ayan. Buraan amin. Kita ato ti simong pati pagbaludan. Ano nga na-i-announce yun? Apo, dagiti mo kaaruba tayo. Okay. Nagkutong ka ng langkel ko na dan eh. Kung sino yung baga? Ninanay Venus Phoebe. Juan, ading umanay kanyak dagita ibadbado idin, ubingak palaeng. Ayan, so iti mauding nga daras, itid men apo ulit, barbaring ada makaala. Kada kayon, iti dadatlag nga sonata tayo. Apo ito pinag... So ulit mi, 3 word, iti may sa kadagito nga talo is pagbaludan. Nalaka lang. Dahito yan apo. For the last time. Again. Lalengin nyo. Agpatenggan iti panagdenata, ti panagtutuok ta, panagin inanos ta. Agpatenggan, ti ayat ken ragsak ta, ket itan agsinata.
na namin tani panusa agpatenggan biag nga iruprupirta kinapudno ti adda ita basapul nga aknunenta agriintan awan ni gasat kadata ket uray agbabawita amudan ti palimeta tira agtula tira taya kamet ataya gaputragsak na lipatan ta adi tanawaya siya sino ti babalawen ta adwa panakaipupuk ta agpatenggan sustento tat asawa ta agtal nanti panunod da awan manglipot kadakwadan agpatenggan nawaya alubong ta maibalot pati kararwa lawag tiyagon ang makita Awampay lalaingan niyo gaputragsak na lipatan ta adot mang sipsipot kadata siya sinut nang upload tila dawan ta adwa anak katag ti asawa ta nagpatenggan awan pulos ti dayawtan na siya sa at nagtuyak latan silid anak kaikaryan nagpatenggan di tantun agsarakpay nagpatenggan ulawaksa tigin nato ti sumumpat nagrigat apo nga si putan da di text line talaga met nga apo no kasano kinapartak iti panagsangpet kasama ti partak ti pitik ti puso mi apong maragragsakan kada kiti nakaadado nga maki salasali kada kami salasali dito'y apay ayam tayo and ada imarngi ayan imarngi di dyan ti Paulo and kaya't mi nga i-consider da ito yan apo ta oray ta electric fan laeng mat no kuma aircon da ito haming i-consider da ito electric fan nga napintas nga ayan standard daw standard yan iso ti imo na apo nga nakasungbat iti kaararngina da di inaramit ko nga Paulo na ado ti kasto ti sungbat na apo talaga met nga nalaklakat nga napugtuan ado ngem awan ti nakaarada di exact word so di kararangin na ti kanta iti kwan konsiderasyon ta siyempre dapat kami electric kaya talaga dapat may isa when
So at electric kettle iti tadyanti ka arangin na mala nga maysa. Ayan. So nakasara na po iti text line. Han nga Isa tayo pinicture ko tataya ya. When kita man. Haanin nga sumsumbre kita text message yo. So umuna. Isa tayo, So umuna ti amin lo katago na bulali pa ulo ngay naramid ko katang kayo makaungwag kanya no inyaw awang kayo. Ito yan, nakaskita nyo ta screen ni Facebook. Nalidom apagbalutan. Kasi iso nga talaga ti kanayon na ipagpagati dyan nasipngat. Madinan makita ti lawag so kaya nasawan nalidam. Ngayon iti sinong inkabil na dito isong bat is nasipngat. Medyo hana na ala di exact word. Pero parehas mo lang. Naladam, nasipngat. Iso nga, duwaan tan, hantayim imutan. May isang electric kettle kan may isang gas stove. Tinapang kini. Taga Jadin, Nueva Vizcaya. Anong may isang ko? Dana nga ba dito yun eh? Adan? Aji pagbaludan tinapugton na dito. Ewan gayam. So, anati... Ati electric kettle Iti mapang kanya na. Ni Darwin M. Rivera of Jadin, Nueva Vizcaya. Electric kettle. Ikanta pa iti plancha, tatapi plancha di balay. So, iti nangabakan na dito, kaputahan na nala di exact word is... Ano di nangabakan na? Kaya pagbagamlaan nga pa kasi ay isundotong nga rin na. Ate na electric kettle. Ayan, nagbasi nga rin saka may isang nga plancha. No, madi kurang di pagpliti na nga umay ito eh. Okay, i-consider ta nga lang matplate iti ko Jadin na kasi lang Jadin eh. Sitig lang? Cordon. Sige, iti na nga Santiago. Baka pa siguro 25. Iti na nga baka na nga. Ay baka 50 ka 50. O sige, may isang plancha at hindi na nga bakam kan may isang electric kettle. Awan pa ilata nakaalala di major prize tayo apo. So till next time that electric next week tumanan nga may pa-premium man natin nga electric panan. Ngayon ang tatapunggan. Nga na election to siguro. Masapol nga may ipadawat ang maipadawat dayta. Apo. Okay, gijisi mang po nga text message na block ta tayo. Awan tinakaala. Ora kita mada nag-take to dita nga nagansaran. Wala nga rod. Awan nga talaga. Silid ti pagbaludan kung muna talaga. Ayan, so nang tid kami tinakatadong nga clue, nang tid kami tinakatadong nga konsiderasyon. Imbaga kami di mauding nga litra, munang nga litra kung nami, may sakadagiti words. So nga, handa kami babalawin na delete ko kita yan. Delete mo amin yan. 93. Okay, kita... Ngarod, itidmit mo. Kasano karod tayo planchanan to? Next week nito lang talanan? Next week mo alaanin kabsat ito'y istasyon tano may tugot medyo plancha. May tugot medyo plancha. Ngarod, may sama din apong edition tinalpas. Tapos aji merlita Juan. At ito aji premium nga gas stove nakasagana dito yung may mulaan. Gitugot kalati valid ID baga may kadagati technician dito eh. Okay. So that's it for another Sunday. Giramin kami abo and this has been your Manong Jun together with John Mark Pastor, Operator and Balsamador. Saying goodbye and God bless everyone. Madanda na gana awan pa'y asawa nalakayan akon ngem awan pa'y nasaraka ay napili at ngamin idi agkabanwara na sexy met ngamin tiin nagsinasara napaos na nakon nga adda baby nan nakaaramid nakon iti krib anara gimatang nagpaikit din iti munmunyekan ta isumet ita
tiliw-liwakon ngem aniya paitan ti mamaainan nala kaya nagmeten nga nagasawa karentarek ti agmalem kenagsapa uray nugubat pay matukul tay aradukon. Happy birthday kayam kini Mr. Ellison Pasion. Ano big ba eh? One birthday na. Ay Nakatatihan na. May isang case. Ngapak. K-pop. Ngem aniya paitan ti mamaainan nalakay anak meten Lakay ka nga talaga nagasawa madi ka makaasawa. Aya luan usumken sagpaminsan Aya di pa'y tumaraok di ka mapangamin di jay day tay manok na kapasyara na ngem aniya paitan ti mamaainan nalakay anak meten nga nagasawa karentarek ti agmalem ken agsapan uray nugubat pay matukol tay aradukon. Once again, thank you so much for being with us. Apo, dagita sa Facebook ang kayong mangliwliway. Apo, agboy kata kami. And please do like and share videos sa YouTube channel me. Berukin niya lang apo ti Karuba. Kung na nakita ng tanitin apo ag gasot ariw-riw nga subscriber. And with that, makaawat kami apo ti award from YouTube. So nga, ali, like and share lang apo ti YouTube videos me. So, that's it and bye-bye.